Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm tanto, nou konn plis lo ki nouvo pozisyon Sesel lo lendeks persepsyon koripsyon i vedir pour pei. IDC koz lo travay ki'n konmanse pour devlop Zil Assomption. E Chairman SIFCO, Reveran Daniel Elisabeth, i donn detay lo bann diferan aktivite ki SIFCO pe organize pour komemor Lasemenn Larmoni Enterrelizye. Sesel in ganny klase 20yenm dan lemonn lo lendeks persepsyon koripsyon avek 71 pwen lo 100. Pour Komisyon Anti-Koripsyon, sa nouvo pozisyon i en gran lakonplisman pour pei. E lo kote Transparency Initiative Seychelles, sa pozisyon i rekonnet plizyer linisyativ ki pei in enplimante pandan sa lannen ki'n pase. Nou war Sesel in sorti kot i ti ete lannen pase, in monte, in ganny 71 lo 100, ki i parmi bann pei ki pe fer byen, i menm rating ki Lafrans in gannyen, menm rating ki Grann Bretanny in gannyen. Petet zot konman sa watchdog isi Sesel ki regard sa bann keksoz, overview lo sa bann keksoz koripsyon, ki mannyer zot vwar sa rating ki Sesel in gannyen? Nou konman Transparency Initiative, premyerman nou ase satisfe avek rating ki Sesel in gannyen, akoz i rekonnet bokou linisyativ ki'n pran plas 2023. Par egzanp, lo kote partisipasyon dan Coalition pour Integrity, par egzanp, lo kote Open Government Initiative, ki nou war pei li menm in fer bokou komitman pour sey meet sa bann standar. So, parey ou'n dir, nou war Sesel son score in monte from 70, 71. E apre nou war lo kote ranking overall, nou'n amelyor par 3 pwen. Pour nou, parey mon'n dir, nou ase satisfe, selman nou war pour dir nou ti kapab fer bokou pli mye. Ler nou get rating avek ranking Sesel, nou war pour dir Sesel i premye dan larezyon, so nou'n set, nou pe vin en model pour bann pei Lafrik. Me selman nou war ki lo kote amelyorasyon, sirtou lo kote, par egzanp, nou legal framework, e osi bokou lalwa ki kapab anmenn plis lakontabilite, bonn gouvernans, e osi latransparans dan parey lafason ki gouvernman i marse, ki deza serten pwen ti ganny fer sorti, par egzanp, atraver bann reviews ki'n pase lannen pase, nou war ki nou ti kapab fer bokou pli mye, e nou ti'n kapab amelyor nou rating en pe plis. E ler mon koz, par egzanp, lo bann lalwa, mon pe koz, par egzanp, Human Rights Commission ti fer sorti en rezilta son review ki ti fer lo bann lalwa ki relye avek human rights Sesel overall, e donn serten rekomandasyon. E osi nou war, par egzanp, ti annan en review ki ti'n konmans ganny fer endepandaman lo Access to Information Act, ki ti annan en workshop ki'n ganny fer, rekomandasyon in ganny fer, e nou pa neseserman konnen kote, ki zistans nou'n arive avek bann amannman ki'n ganny propoze. Nou war pour dir, vi ki nou en pei ki annan striktir an plas, nou ti kapab fer bokou pli mye. Lot pwen ki mon anvi fer resorti, sirtou lo kote lalwa, i around whistleblowing, ki nou war ki i pa en lalwa difisil pour met an plas, me i en lalwa ki pou ede detekte lenstans koripsyon dan gouvernman e pou permet nou perform pli byen lo sa lendeks, me selman osi strengthen en pe nou kapabilite ki nou annan Sesel. Ler nou get score Sesel e amelyorasyon ki nou'n fer, nou osi bezwen rekonnet ki i annan bokou pei ki'n regrese. So nou bezwen get nou score relativ avek ki mannyer lezot pei in fer. E bokou pei in regrese, sirtou lo sa kriter lo kote lazistis e bann framework lazistis ki annan an plas, ki sa lendeks in war ki in annan en deteryorasyon atraver bokou pei, ki fer ki, akoz nou, nou pa'n regrese lo sa kriter, e nou'n montre amelyorasyon dan serten domenn, lo lezot kriter, then ki nou'n war sa amelyorasyon. But i pa vedir ki napa bann bout ki nou kapab amelyor lo la, napa areas ki nou bezwen focus en pe plis lo la, e ki nou bezwen nou osi pran en lapros complacency. Vi ki la nou ki pe set sa trend, sirtou lo kote Lafrik e osi dan lemonn ler ou gete, akoz parey ou'n dir, nou lo menm level ki de trwa pei dan Lerop. I enportan ki nou kontinyen montre amelyorasyon, akoz nou pa 100% la. Pour nou osi, ler nou get sa lendeks, akoz lenformasyon ki ganny servi pour fer sa assessment, e osi pour donn nou sa bann mezir, i sorti lo trwa sours. E sa trwa sours in reste konsistan pour Sesel over the last few years. Nou war ki i en lendeks ki donn en persepsyon lo ki mannyer piblik i war koripsyon dan pei. Selman i pa donn ou mezir lo whether i annan koripsyon or not. E pour mwan, pour nou, konman Transparency, nou war avek tou lalwa ki nou'n met an plas, i enportan osi ki annan enplimantasyon. E ler nou detekte ki i annan lenstans koripsyon, nepotism, akoz nou annan bann striktir an teori ki for an plas, i annan konsekans ki ganny aplike vizavi sa bann dimoun ki pa pe respe lalwa e osi ki partisip dan koripsyon, akoz i anvoy en mesaz pour lasosyete ki i oke pour koripsyon e nou toler koripsyon. Ti'n koz lo sa lalwa whistleblower ki vreman, mon konpran en pe letan konmsi la ki zot pe travay lo la. Petet kwa ki ou krwar ki zot manke petet ki pour zot kapab fer sa lalwa aprouve? An tou lonnekte, nou pa vreman at this point in time involved dan sa process, akoz nou ti met serten rekomandasyon devan e nou ti prezant en draft sa lalwa avek gouvernman. Kekfwa i annan serten revi ki zot pe fer pour gete si i anliny avek lezot lalwa, ouswa menm konstitisyon. So mon pa pou kapab dir, mon krwar i a pli bon kekfwa en lot lorganizasyon gouvernman ki vin devan ki reponn. E osi ler zot reponn, zot koz en pe lo timeline ki zot annan. I kapab annan bokou kontrent. Selman pour mwan, sa i en lalwa ki kle akoz i osi donn proteksyon bann dimoun ki vin devan pour fer rapor lo kote koripsyon. Konsernan koripsyon, i paret mwan ki Seselwa pa vreman konnen kwa koripsyon. Akoz enn ler ou war zot konfiz koripsyon avek en kantite keksoz. Petet ki ou pwennvi lo la, e kwa ki devret ganny fer pour fer ki Seselwa i vreman konpran kwa ki koripsyon, e pour zot kapab raporte, par egzanp, letan zot vwar i annan bann, sa ki vreman koripsyon e non pa en lot keksoz. Nou bezwen kapab tous tou level lasosyete Sesel, menm lo kote private sector, akoz i annan bokou enteraksyon ant lendistri prive e public sector, sekter piblik. Mon krwar ledikasyon i kle an term prezant koripsyon, kekfwa sa lofans, dan en fason senp pour tou dimoun konpran, e osi donn serten senaryo, nou kapab baze, par egzanp, lo bann case ki'n deza ganny raporte, or pase, or ki ankour, pour nou vreman konnen kisisa koripsyon, me osi konnen ki nou responsabilite nou annan, sak endividi an term raporte, e fer sir ki nou raporte. Sansan nou pou annan en lalwa ki la, selman napa enplimantasyon. E ler ou pou get, par egzanp, lo tou faz, lo kote, par egzanp, pou anmenn en case ankour, en case pou ganny raporte, pou ganny investigate, then nou pou war kekfwa i pou annan en lalwa, selman nou pa pou fer byen lo enplimantasyon, akoz nou pa pe war sa rezilta alafen di zour. E sa pour mwan, par egzanp, sirtou pour bann dimoun ki pe fer rapor, i pou en pe dekourazan. So, mon war lo kote nasyonal, nou bezwen annan sa bout sansibilizasyon e ledikasyon. E pour mwan menm, par egzanp, nou kapab konmans sa atraver lekol, sey edik zanfan, sirtou primer, segonder, avan menm ki zot antre dan lemonn travay, or zot bouz lo kote pos segonder. E nou kapab anmennen, par egzanp, nou fer ledikasyon sivik dan lekol, lo kote drwa konstitisyonnel, apre idantifye bann lalwa kle ki nou fer en progranm ledikasyon ki senp, ki zanfan i kapab konpran, e zanfan i konpran zot responsabilite an term ler zot vin en adilt, ou menm konman en zanfan, si ou war serten keksoz pe arive, then ou konnen ki i mal. Pour nou, nou look forward pour nou kontinyen sa progre ki nou pe fer konman en pei. Nou look forward pour nou vwar finalizasyon sirtou bann case an kour, akoz sa i en ledikasyon ki ou sistenm legal ek ou sistenm zidisyer in ganny teste. E sa osi donn fermete tou bann provizyon dan lalwa. So, pour nou konman TI, nou moto i ki nou war en Sesel ki san koripsyon, kot tou dimoun i pran son responsabilite. E i enportan ki nou annan bann striktir for e bann striktir ki permet nou kapab raporte, kapab investigate, kapab anmenn case an kour, e ki annan konsekans ki vin dan lizye piblik vizavi bann dimoun ki partisip dan koripsyon ouswa bann lezot aktivite ki relye avek koripsyon. Akoz pour le moman mon krwar kekfwa sa i en keksoz ki nou pa pe vwar. So, i annan bokou travay pour fer lo tou domenn, e nou look forward pour nou war en pli gran amelyorasyon dan score apre ranking 2025. Sa pozisyon ki sa lendeks in donn Sesel la, ki i reprezante pour Komisyon Antikoripsyon? Sa lendeks i montre en achievement pour Komisyon Antikoripsyon, me selman i pa montre en achievement zis pour Komisyon Antikoripsyon, i montre en achievement pour pei an zeneral. Akoz sa lendeks, li ler regarde, i pran lenformasyon dan en pei an antye, ki mannyer zot kontribye pour lager kont koripsyon dan en pei. Komisyon Antikoripsyon, tout fason, i annan son par pour zwe ladan ki fer Sesel ganny sa lendeks. Wi, definitivman, Komisyon Antikoripsyon i annan son par pour zwe. Akoz sa lendeks i servi li 13 sours. E Sesel i ganny mezire an servan trwa sours. E sa trwa sours i annan pour fer avek stabilite ekonomik, apre kondisyon pour fer biznes Sesel, e lasante lademokrasi vizavi koripsyon dan en pei. E premye lendeks ki annan pour fer avek lentelizans ekonomik, li ki i fer, i regarde ki kantite polisi ki'n ganny met an plas pour anpes koripsyon i annan, ki kantite prevansyon en pei pe fer, e la i sa bout kot Komisyon Antikoripsyon i antre. Nou pe fer en bon pe travay prevansyon, nou pe fer sansibilizasyon, nou pe ankouraz bann lenstitisyon pour met an plas bann polisi, e deplis nou vwar pour dir bokou bann minister pe met an plas bokou bann striktir, bann polisi, bann prosedir pour fer sir ki nou lekonomi i ganny proteze kont koripsyon. E nou parey nou vwar en legzanp tipik, se ki Minister Finans, nou vwar pour dir konmela i annan sa ki nou apel virtual asset e digital currency. E nou vwar pour dir Sesel, nou tou, nou konnen nou pe bouz ansanm ek lemonn. Alor, ki nou pe fer, se met an plas bann sistenm, bann mezir sekirite pour fer sir ki i anpese ki koripsyon i arive dan sa domenn. E sa i osi, i ganny reflekte definitivman dan sa bout. Apre, i annan sa bout ki annan pour fer avek kondisyon biznes dan en pei. E bann biznes, zot, ki zot fer, se ki avan ler zot envestir dan en pei, definitivman zot bezwen fer resers lo sa pei. E zot servi sa lendeks osi pour regarde, e i donn zot en lendikasyon. E zot bezwen gete ki kantite zot kapab ganny proteze dan sa pei, fer sir ki zot biznes pa ganny afekte avek koripsyon. E lot bout ki annan pour fer avek lademokrasi, sa i annan pour fer ki nou gete si bann pei, gouvernman, bann lazans ki anforse lalwa, parey antikoripsyon, eski zot ganny enfliyanse avek bann form koripsyon ki annan pour fer avek gous, ki annan pour fer avek vol. E pour dir ou, Sesel sa lannen in fer pli byen dan sa domenn. Lannen pase, nou pa ti fer otan byen dan sa domenn. E sa i landrwa ki nou'n fer pli byen, ki'n ede ki nou score in vin en pe pli meyer. E nou'n mont par 6 pwen, ki en gran sanzman ki pandan en bon pe letan pa'n arive pour sa bout lademokrasi. Sa vedir montre pour dir nou bann lenstitisyon i ase for pour lit kont koripsyon. E si ou pou dir, parey antikoripsyon, nou reste for dan nou manda, nou reste for par nou bann valer ki dir nou pa les nou ganny enfliyanse par politik, nou pa les nou ganny enfliyanse par personn pour nou fer nou travay. Mon mazinen zot gete osi sikse ki Komisyon Antikoripsyon i fer konsernan bann ka. Ki kantite ka ki annan, ki'n prepare, ki'n al devan, ki sikse ki zot in fer ziska prezan? Nou annan nou 25 ka ki nou pe travay lo la pour sa lannen. Nou annan kat ki dan prose ki devan lakour, nou annan de ki lo lakour la, i annan ankor de ki nou pe al met kot biro Attorney General, ki kot biro Attorney General, i annan ankor ki nou pe travay lo la. E sikse pour sa lannen ki'n pase e ki'n ariv pour sa lannen, se ki nou'n ganny nou premye ka ki antikoripsyon in anmenn ankour e nou'n sikse, nou'n fer sikse. Nou'n kapab rekouver nou apepre 1.6 milyon roupi. E nou vwar pour dir sa offender i osi annan bann letan pour li fer. Donk, in regards to sa. E zisteman, lo sa kestyon la, konsernan assets, dan en kominike pour mwan, SCCS in met ki menm atraver lemonn zot kapab sezi bann assets. Kot nou ete lo la la? Pour lemoman, apard sa 4 milyon ki nou ti'n rekouver, ki'n pase plizyer fwa dan medya, nou annan nou posibilite atraver ki nou apel sa en Global Restraint Order pour nou rekouver plis ki 100 milyon dolar. E selman parey nou dir, nou bezwen esper nou konklir sa case ki kapab anmenn sa bann asset pour nou rekouver. So, e nou tre pozitiv, ler nou fer travay, nou reste pozitiv, nou reste angaze pour nou retourn bann byen piblik dan nou pei, ki a benefisye nou pei. Mon konnen si TIS ki'n dir i annan room for improvement kot gete si bann lalwa, i annan lalwa ki an akor avek Konstitisyon. Ki ou annan pour dir lo la? Si ou pou dir, nou pe regarde si tou bann lalwa i an akor Konstitisyon pour ki nou elimin koripsyon dan nou pei. Ler en dimoun i fer serten komanter vizavi sa bann lalwa, i tre enportan ki nou en pe pli spesifik pour nou kapab dir sa, pour dir ki lalwa ki ou krwar ki pa an akor Konstitisyon pour nou travay lo la. Akoz nou, kot antikoripsyon, nou'n realize pour dir vre, i annan serten lalwa ki annan serten defayans ladan. E ki nou fer, nou travay lo sa bann lalwa, nou met devan biro Attorney General, e si fodre amande, i amande, e nou vwar pour dir nou lalwa pour antikoripsyon in ganny amande plizyer fwa. E nou vwar pour dir nou menm pran fonksyon anba Kod Penal pour fer sir ki nou lenstitisyon i vin en pe pli for. E nou vwar pour dir lalwa ki annan pour fer avek, nou apel sa AML Act, i osi, nou pe travay lo la pour fer serten sa. E mon konpran i annan sa lalwa ki zot fer bokou referans avek, ki annan sa Whistleblower Protection Act. E sa i osi en lalwa ki nou osi nou ankor pe regarde ki mannyer nou pou met li an plas. OK, i en lalwa ki an travay. Me selman si i annan ankor okenn lezot lalwa ki piblik ouswa bann lenstitisyon i krwar i devret amande, i enportan ki zot fer sorti spesifikman e ki sa bann lalwa. Akoz ler ou pli spesifik, nou konnen, akoz pa kapab pran tou lalwa travay lo la, i perd tan osi. Akoz ou bezwen mazinen pour dir nou bann resours konman en pti pei i limite dan sa kad. OK? E pour ganny lasistans enternasyonal ek bann eksper osi i koute. E nou lekonomi osi, nou bezwen realize pour dir nou bezwen kit li stab ler nou pe fer bann travay osi. IDC in konfirmen ki travay in konmanse pour devlop en lotel lo zil Assomption. Pandan konferans lapres, Sef Egzekitif IDC, Glenn Essavi, in reponn plizyer kestyon relye lo sa nouvo devlopman. Sete enn bann proze ki ti dan nou 5-year development plan. E se en proze ki nou ti a kontan fer pour nou ouver en pe akse to Aldabra e bann lezot zil toutotour. Nou ti fer sorti en expression of interest, nou ti resevwar expression of interest par en sel lakonpannyen, Qatari. Nou'n interact avek zot, nou'n demann zot submit en concept plan ki nou'n revwar, nou board in revwar, e ki nou satisfe ki i pou fulfill bann requirements ki nou ti anvi vwar pour sa devlopman. E depi sa, sa lakonpannyen in soumet son outline plan avek Planning Authority, parey ou bezwen fer pour okenn devlopman. E nou pe esper Planning Authority enform nou rezilta sa premye outline plan ki'n ganny soumet. Dezyenmman, Planning Authority ti'n osi enformen konmkwa ki sa plan devlopman, natirelman, ti pou bezwen en Class 1 EIA. In annan enteraksyon avek Minister Lanvironnman e finalman, i annan bann zofisye Minister Lanvironnman ki'n ganny apwente pour swiv sa EIA. E mon ekspekte ki sa EIA i ava ganny konplete in the next 3 a 4 semenn e i ava ganny submit to Minister Lanvironnman e evidaman Planning Authority. E mon ekspekte ki bann konsiltasyon avek bann stakeholders osi i ava konmanse byento. Ou kapab dir nou lekel sa konsiltan ouswa syantis ki pe fer sa EIA e lekel ki'n swazir li? Wi, se Island Conservation Society, ICS. E sa dimoun dan ICS prensipal ki pou lead sa EIA, se zot Head Scientific Officer. Petet i annan dimoun pe dir ICS i annan pour fer avek konservasyon bann zil, e si petet i napa en konfli lentere letan i pe fer sa EIA. Pour nou, se toutafe lenvers. Nou vwar li dan sa lot optik. Setadir lefe ki ICS i enplike lo bann zil elwanye, lo bann progranm konservasyon, resers, etsetera. Okontrer, zot mye ekipe ki nenport ki pour vin fer sa travay. Mon ti a kontan fer resorti klerman ki se pa IDC ki'n apwent ICS pour fer sa EIA, se devloper ki apwent sa konsiltan pour fer sa soz. Donk, souvandfwa, nou fer EIA pour bann proze, apre, i disparet sa dimoun EIA li. Ou nepli vwar li. Napa sa follow-up. E bokou fwa, tou sa bann rekomandasyon ki ganny fer dan EIA, napa sa swivi. Donk, okontrer, nou, nou panse ki lefe ki ICS i pran lo li en responsabilite pour oversee environmental conservation ek bann management programs lo zil, pa selman la konmela, me osi pandan sa faz konstriksyon e osi apre li. Donk, i pou toutafe dan lentere tou dimoun ki i annan en swivi. Akoz EIA, i pa en kestyon conflict of interest, i en kestyon, i en travay ki bezwen al fer, i bezwen al fer resorti tou bann danze potansyel ki ava annan, ki ava asosye avek sa devlopman, e met an plas tou bann mezir e fer sir ki sa bann mezir i ganny met an plas e ki annan en swivi apre. Akoz evantyelman apre, se ICS ki pou bezwen rann kont si sa bann mezir ki'n ganny met an plas pe ganny swiv, etsetera. Akoz si i annan keksoz ki al mal, se zot ki pou ganny blanmen. E annan serten dimoun i dir en konfli entere, OK? IDC is not the developer, IDC is the landlord e en service provider. Nou ed ICS dan lesans ki ler zot al lo en zil e zot pran responsabilite pour fer sa travay lo sa zil, nou ed zot avek lenfrastriktir, setadir lakaz, transportasyon, etsetera. Nenport ki lasosyasyon ki al fer travay lo zil, nou provide them with the same support. Me ICS se en NGO ki endepandan e se pa IDC ki donn lord ICS ki pou fer, ki pa pou fer. I annan son prop CEO, i annan son prop management board, i annan son bann trustees, e se pa en pti baba IDC, non. Eski i annan travay renovasyon ki pe fer lo airstrip Assomption? Si i annan, ki kalite lo runway e ki kalite avyon ki pou apoze lo sa runway? Akoz i annan koze deor ki bann Qatari zot anvi, letan zot vini, apoz direkteman Assomption. Avek sa propozisyon, sa proze lotel, definitivman, airstrip Assomption pou bezwen ganny upgrade. Premyerman, se ke i pa ase long, i en airstrip ki ase kourt, ki annan zis 1200 met longer. Nou pou bezwen upgrade li lo son longer, son larzer, stabiliz son bann kote, akoz wi, en keksoz ki nou ti a kontan vwar, ki nou pou devlope avek kolaborasyon SCAA, se annan sa posibilite ki Assomption i vin en clearing port in and out. Ozordi zour, par egzanp, i annan bann cruise ships ki al Assomption direkteman, clearing, bann zofisye i al laba, i clear bato, oubyen si clear out sa bato. E ki nou le fer, nou ti ava kontan, akoz nou krwar i annan en potansyel pour nou attract high-end tourism, partikilierman dimoun ki pare pour pey en kantite larzan pour al vizit Aldabra, olye vin Mahé, Mahé al Assomption, ki bann fasilite ki egziste Mahé pour clear bann avyon, i ava osi annan sa Assomption. E pour nou pou fer sa, i annan serten standar ki nou pou bezwen build sa runway. Pa zis sa runway, i annan tou son lenfrastriktir ki vin akote, et cetera. Me se pa zis Assomption ki nou annan sa plan. I annan osi de trwa bann lezot zil osi, evantyelman, ki nou pe travay lo, ava annan sa fasilite. I parey Maldiv. Maldiv, ou napa zis one point of entry, ou annan plizyer points of entry, ou war sa lo plizyer bann leta kot bann pti zil. Donk, we're trying to go that way pour nou kapab maksimiz benefis ekonomik. Pour devlop en airport enternasyonal lo Assomption, ou bezwen seek approval higher authorities. Eski sa in ganny fer oubyen i pou ganny fer? Well, mwan, sa ki mon kapab dir ou, se ke pour kapab resevwar ki en private jet pour vin lo Assomption, direkteman sorti deor pour vin lo Assomption, i bezwen ganny klasifye par SCAA as an international point of arrival and departure. E pour sa, i annan serten devlopman ki bezwen ganny fer dan airport, setadir pou bezwen annan serten fasilite ki lalwa enternasyonal, ICAO regulations, i demann ou fer. E sa nou pou bezwen fer. Epi, tou fason, se Leta Seselwa, finalman, atraver SCAA, ki pou donn nou sa license pour kapab fer li ou pa fer li. Donk, nou, nou pou bezwen comply, si demen nou le ankouraz private jets pour vin Assomption direkteman, ki nou anvi fer, nou pou bezwen comply avek tou sa bann regilasyon ki ava ganny demande. Me regilasyon pa dir ou annan international point of entry zis pour private ou commercial. Enn fwa ki ou'n ganny sertifye konman en international point of arrival, i aplik pour nenport ki avyon ki pou vini, ki swa commercial ou non-commercial. Mon kestyon ti plis vize lo eski ou pa bezwen cabinet approval pour bann demars parey? Well, se nou, nou fer laplikasyon avek, nou ava fer laplikasyon avek sa minister. Se sa minister ki bezwen al diskit avek kabinet si pou donn sa permisyon ou non. Mon'n diskit nou proze Assomption avek nou board. OK, great. Prezan nou board in dir nou, nou board in aksepte ki i annan en potansyel pour nou, finansyerman, to have private jets flying in direkteman into Assomption. E nou anvi fer sa, lalwa i dir nou, nou pou bezwen fer laplikasyon avek SCAA pour annan sa lotorizasyon, nou pe fer li, nou pou diskit avek SCAA, e mon sir sa SCAA avek sa minister pou le leklersisman, zot pou le vizit nou bann lenfrastriktir avan ki zot pou donn nou sa lotorizasyon. E nou ava pas dan sa prosesis as we go along. I annan bann machinery, bann machinery ki pe al Assomption. OK, eski ou kapab donn en pti pe detay, e lekel ki donn lotorite pour anmenn bann veikil, bann gro masin konstriksyon, e si zot pey taks, oubyen si zot ganny exemption, e pour bann transpor roule lo Assomption, eski zot bezwen pey road tax, pey lasirans, pey tou keksoz, parey nou fer Mahé? Sa kot en pti leksplikasyon lo sa bann zafer. Pour nou fer sa travay, nou pe servi masin pour nou menm, OK? E nou osi ganny lasistans avek bann devloper ki pe propoz sa lotel pour serten masin ki nou ti a kontan annan pour ed nou fer serten travay. Par egzanp, ou konnen Assomption, se en landrwa kot i annan en koray ki tre dir. I annan landrwa nou bezwen fer trenching pour nou met irigasyon evantyelman lo akote runway pour gard son zerb ver. I annan bann trenching ki nou bezwen fer pour pas bann kab elektrik e pour fer li dan sa koray ki tre dir, nou bezwen nou en bulldozer ki annan ase pwisans pour kapab fer sa. Me sa bulldozer, i pa pou servi nou apre. Napa enn sa groser isi lo Mahé. Donk, nou fer vin en masin pour fer en travay, epi sa masin i retournen. Nou annan en kantite disab pour nou mete lo kote pour level out runway, akoz apard son beton, ou bezwen annan en serten distans kot i plat, an ka ki avyon i overrun, i pa andomaze. Nou annan en bon pe disab ki nou pou bezwen tale lo kote pour fer sa, e se masin ki nou ava servi pour sa travay, epi nou pa pou bezwen sa masin. Donk, IDC, pour minimiz son kou lo sa proze pour serten masin ki nou pou bezwen e ki ava servi pour sa proze epi ki ava retourn Qatar, bann Qatari in anvoy nou sa bann masin. Akoz sa bann masin in ariv Mahé, zot pou al ganny servi lo Assomption, ler zot fini, sa bato ki ti anmenn zot, i ava retourn avek zot dan zot pei. Nou pa pey road tax, evidaman, akoz ou pa bezwen pey road tax pour mars, pour fer. Non, vini, pa pey okenn duty, non, i annan laranzman sa. Non, i pa en kestyon laranzman. I parey tou, ou fer ou laplikasyon avek Minister Transpor, zot donn ou lotorizasyon, it comes as a temporary import, epi i ganny, i ale. Eski sa proze lotel lo Assomption i pou anliny avek United Nations Sustainability Development Goals, e espesyalman sa goal nimero 13 ki focus lo climate action? Ok, well, mon pa konn sa rekomandasyon an detay. Mon ava lir en pti pe lo la. Me sa ki mon kapab dir ou, se ke plan devlopman lo Assomption, i pou tonm dan kad plan devlopman bann zil elwanye an zeneral. Par egzanp, nou, nou pe ekspekte ki lafen lannen prosenn, oubyen menm, kekfwa menm ver lafen sa lannen, nou pou apepre preske ariv 90 a 100% self-sufficient dan renewable energies. Ozordi zour, nou apepre 70% la. Tou nou bann gran devlopman, bann zil, nou annan senk zil prezan, apepre senk zil kot nou preske 100% solar energy. Nou delo, nou, evidaman, nou pe prodwir atraver solar energy. Donk, tou nou bann zil kot nou annan en popilasyon ase konsekan, i annan bann sewage plants ki sa delo i ganny trete, i ganny reservi, et cetera. So, Assomption e an partikilye, mon kapab asir ou ozordi zour, tou elektrisite ki ava prodwir Assomption i pou soler. Tou son delo i pou ganny trete par, se delo sale ki pou ganny desalinate e prodwir par lenerzi soler. I pou annan en sewage treatment facility kot tou delo sal i pou ganny trete e i pou kapab ganny reitilize, ki swa lagrikiltir, ki swa irigasyon, ki swa resirkile, par egzanp, dan bann fasilite, bann toilets, et cetera. Parey nou fer lo serten bann lezot zil. Nou pou annan en gro konponan resers maritim, resers lanmer, resers menm bann kestyon lo konservasyon lo zil li menm, li menm. Parey zot konnen, Assomption se en zil kot nou'n fini tir tou son later anler, an term guano, ti ganny eksporte. E enn bann proze se pour gete ki mannyer nou kapab reabilit sa zil pour reanmenn li dan son leta ki i ti ete avan ki guano ti ganny eksporte. I annan plizyer lespes zannimo ki ti annan lo Assomption, ki nepli egziste lo Assomption, me ki ankor egziste, par egzanp, lo Cosmoledo, lo Aldabra. Nou pou travay avek Aldabra pour nou sey reentrodwir sa bann lespes onto Assomption. Donk, pour reponn ou kestyon, se ke wi, Assomption, son devlopman i 100% tourn otour sustainability. E finalman, SIFCO pe ankor enn fwa selebre Lasemenn Larmoni Enterrelizye pandan premye semenn Fevriye. Dan sa interview ki swiv, Chairman SIFCO, Reveran Danny Elizabeth, i koz lo lenportans sa lasemenn e bann diferan aktivite ki SIFCO pe organize pour komemor sa lasemenn. SIFCO pe organiz Interfaith Harmony Week, i en lasemenn ki ganny selebre atraver lemonn le 1er ziska le 7 Fevriye. E i trouv son rasin, son lorizin dan demars ki Son Ekselans Lerwa Abdullah II de la Jordanie ti propoze avek Nasyon Ini, e depi 2010, Nasyon Ini, General Assembly, in dedye le 1er ziska le 7 Fevriye pour ankouraz bann diferan nasyon atraver lemonn pour angaz nou dan bann dyalog, bann diferan lafwa angaz nou dan bann dyalog ki promouvwar lape, promouvwar linite e osi ki ankouraz kree en lanvironnman armonyez parmi tou bann dimoun ki reste dan en sosyete. Father Danny, ou'n dir ki SIFCO i annan en pe letan i pe selebre sa, me selman pour sa lannen mon vwar ki zot pe ankouraz bann lezot landrwa pour selebre sa lazournen, sa lasemenn. Koz en pti pe lo la. Dan lepase ki nou'n fer plizyer aktivite. Par egzanp, nou'n vizit bann diferan landrwa adorasyon, bann diferan larelizyon ki form par dan SIFCO. Nou'n vizit mosk, nou'n vizit legliz, nou'n osi vizit bann lezot landrwa kot bann tanp, par egzanp. Me kot nou'n partaz osi bann diferan fason ki sa bann diferan lafwa zot viv zot lafwa. Alor, sa ti en aktivite dan lepase. Sa lannen nou'n swazir pour nou fer li diferaman. Premyerman, ki nou'n fer, se ki nou'n anvoy en let kot bann minister, kot bann departman, kot bann lorganizasyon prive osi, pour enform zot ki i annan en lasemenn ki nasyonalman e osi enternasyonalman, i ede pour kree en sosyete ki pli armonyez, ki pli gou pour viv. E alors, nou'n enform zot lo ki bann aktivite zot kapab fer. Par egzanp, zot kapab fer bann panel discussion, zot kapab fer bann aktivite kiltirel, zot kapab fer bann egzibisyon pour bann lekol, par egzanp. Nou pe ankouraz zot pour fer bann legzibisyon, bann aktivite ki kapab anmenn bann zanfan ansanm, e sirtou bann zanfan ki, ou konnen, sa bann keksoz zot pe arive zot. Me selman dimoun pa konsyan se bann diferan lafwa ki pe rankontre ansanm. Alors, menm ki le 1er ziska le 7 in ganny dedye pour sa, nou pe ankouraz nasyon Seselwa antye, pep Seselwa antye, pour extend li pandan lannen antye. Alor, sa i en premye keksoz ki nou'n fer. Dezyenm keksoz ki nou'n fer, se Sanmdi le 3, 9 er bomaten, nou pou rasanble kot Domus pour nou al sa santye. Parey zot ava konnen, sa ti inogire lannen pase. I en sit, en santye ki annan en dimansyon istorik deryer li. Alors, nou'n vwar sa osi konman en keksoz ki nou kapab enkli dan nou kalandriye pour sa lannen. Alors, nou pe envit tou dimoun ki ti a kontan vini, i pou en lamars ki pou ganny gide par en dimoun sorti kot mize listwar, e i pou rakont nou serten keksoz enportan dan nou listwar. Parey ou konnen, letan ou konn ou listwar, i ed ou pour viv dan sa pei kot ou ete, dan en fason armonyez, dan en fason kot ou kontribye pour fer sa listwar vin ris, e osi kot ou kapab donn en koudmen pour kontribye pour ki lot sapit ou listwar i osi kontribye pour sa sosyete pli armonyez ki nou tou dan nou zenerasyon nou pe sey batir, nou pe sey konstri. E letan ou pou'n ariv anler, a lafen santye, ou pou regard Victoria, sa pli pti kapital dan lemonn. E kot i annan diferan lafwa ki pe viv armonyezman, ki pe viv e partaz serten listwar, me nou pe osi korpere pour ki nou viv dan lape avek kanmarad. So, sa osi i en dezyenm aktivite ki nou pe fer. En trwazyenm keksoz ki nou pe fer, se nou dan SIFCO, nou pe fer nou en zournen refleksyon, de zournen refleksyon, kot nou pe vwar nou rol. Nou pe explore bann diferan keksoz ki nou'n fer e nou pe osi regard lavenir avek lide pour nou reform nou konstitisyon e osi pour fer nou vin pli aktiv dan devlopman nou pei Sesel. E zisteman, Father Danny, ou koz lo sa refleksyon kot zot pou revwar en pti pe zot konstitisyon. Sesel i en pei ki, kot nou kapab dir, dimoun i aksepte, apresye divers larelizyon kanmarad. Nou pa kapab dir i annan bokou diskord lo la. Me sa ki nou pe vwar, se ki koz bokou lo larmoni, lo lape, en pti pe linite, me selman i annan sa disparite antre kanmarad, kot nou pa konpran kanmarad parfwa, nou pa kominike, nou napa bokou latolerans ek respe. Alor, ki pou rol SIFCO pour promouvwar en pti pe sa bann valer delavan? Enn bann moto ki ti ankouraz kreasyon sa lasemenn pour annan larmoni dan nou pei, atraver lemonn, se ki i baze lo sa komannman, kontan ou Bondye e kontan ou vwazen. OK? Tou larelizyon, tou larelizyon i devret annan sa konman enn son fondasyon. Regardless ki larelizyon ou ete. Si en larelizyon i mank sa pilye, i pa en larelizyon. Ou konnen? Alors, letan nou pa pe get doktrin la, non. Nou pe plito regard sa ki fer en imen en imen, e sa ki fer nou, sa ki ini nou avek kanmarad, se lanmour. Alors, labaz, se dekouver ki sa Bondye ki ou adore, in kree ou dan lanmour, i osi annan lanmour pour sa vwazen ki otour ou. Annou pran en legzanp. Nou pran legzanp dan en fanmir, parfwa i arive kot i annan de ou trwa diferan lopinyon. OK? Me i pa vedir akoz lopinyon i divers dan sa fanmir ki lopinyon sa dimoun i mwen enportan ki pour sa lot. Se akoz zot form par dan sa fanmir ki letan ou pe ekout en lopinyon divers e ou sey apresye sa ki sa dimoun pe partaz avek ou, i ed ou pour ou annan en lespri pli ouver lo serten topik, lo serten size. Annou pran en legzanp dan en fanmir kot ou annan en dimoun ki pa pe kontribye, par egzanp, dan bidze lafanmir. Ou annan en dimoun ki, e nou tou nou konnen ki en fanmir i bezwen bidze. Letan nou fer sa zefor pour sa manm fanmir konpran e konsyan ki i enportan ki i kontribye dan en fason swa direk, swa endirek, i pa gat delo, i pa gat elektrik, i pa fer gaspiyaz dan sa lakour, i ede pour sa fanmir reste ini avek kanmarad. E la tou manm lafanmir i ava konpran ki pour sa fanmir reste solid, kontribisyon sak dimoun i enportan. Regardless ki mannyer son kontribisyon i vini, me son kontribisyon i annan menm valer parey lezot manm lafanmir. Se pour sa rezon ki letan nou anmenn li lo laspe SIFCO, nou konsyan ki lopinyon i divers. E nou diversite i devret ed nou pour nou konpran ki sa lemonn i pli gran ki sa ki nou pe kapab vwar oubyen nou pe kapab konpran. E letan ou asize, ou ekout en lot dimoun pe dyaloge, pe koz avek ou, san annan sa lentansyon pour li koz doktrin avek ou, me pe koz lo lavi, i ed ou pour konpran ki dan nou diversite nou kapab ini. E si nou kapab ini, nou kapab annan lanmour pour kanmarad, sa i pou ed nou pour nou al an avan. Mon a donn ou en lot legzanp. Dan Lari Bazar. Dan Lari Bazar, nou annan diferan nasyonalite ki form Sesel, nasyon Seselwa. Ou annan lorizin Endyen, lorizin Sinwa, lorizin Eropeen, lorizin Afriken. E nou santre la dan sa Lari Bazar. E bokou nou pa realize ki mannyer diferan lafwa pe viv ansanm akote kanmarad. E nou pei, e sa i ed nou pour nou rekonnet sa diversite ki ed nou pour nou konpran ki dan sa diversite nou donn en koudmen pour sa landrwa vin en landrwa kot nou dekouver ki sa ki sa dimoun i annan pour li ofer, mon kapab apresye. E sa ki mwan mon annan pour ofer, sa dimoun osi kapab apresye. Sa en lot legzanp mon donn ou. Petet sa bann aktivite in ganny fer pour plizyer lannen. I pa premye fwa ki en tel Harmony Week i ganny fer. Petet eski ou krwar, ou santi pandan tou sa bann lannen ki sa aktivite in ganny fer, petet ou'n tous leker dimoun, ou santi petet i annan en diferans dan lavi dimoun, or petet sa bann aktivite i ganny fer, me selman ou pa vreman vwar the fruits of what, kwa ki ou'n, konmsi en Harmony Week, kwa ki ou'n fer? Parey mon dir ou, i en lasemenn li, me i extend sa 51 an, sa 51 lezot semenn ki egziste. I annan en kantite keksoz pe arive toulezour. Me nou pa konsyan ki i pe arive. Sa lasemenn i pou ed nou, pour nou ankouraz nou, pour nou kontinyelman viv dan en fason kot nou respe lopinyon kanmarad, kot nou sers pour fer lape ant kanmarad, e atraver lannen, nou ankouraz dimoun pour kontinyen fer sa. Mon a donn ou en legzanp. I annan en kantite lorganizasyon travay, letan i ariv le 1er Me, zot konmans zot lazournen travay, i annan zot pe travay, i annan zot pa pe travay, avek serten refleksyon. Zour nasyonal, le 29 Zen, nou konmans avek en refleksyon. Ou konnen, e lafen lannen osi, SIFCO i ganny demande pour vin fer serten refleksyon dan bann diferan landrwa travay. In deza pe arive li. Sa ki nou pe fer la, nou pe zis enform medya e nou ti ava kontan ankouraz medya pour propaz sa pwennvi, pour propaz sa filozofi ki nou pe viv dan en sosyete kot nou ava ede pour nou analiz bann moman kot i mank bann kriter pour nou viv dan en pei kot i annan larmoni. En bann legzanp, se dan landrwa travay. Par egzanp, kot i annan dimoun zot louvraz pa ganny valorize. E konman sa i afekte sa dimoun ki son louvraz pa ganny valorize? Ou konnen, e nou, nou pe ankouraz bann landrwa travay pour rekonnet kontribisyon ki sak dimoun i fer pour ki sa lorganizasyon i prodwi e kot i kree en lanvironnman kot tou dimoun i kapab santi ki sa ki zot pe kontribye i annan en valer. So, i pa zis le 1er ziska le 7, i kontinyelman arive toulezour nou lavi. E sa enn size in anmenn nou a lafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e bonswar.